Ürmetli Qırım musulmanları! Men siziñ epiñizi muqaddes Qurban bayramınen hayırlamağa isteyim. Biz çoq yıllar çekişip, qıynalıp, ana yurtuna, Allağa şükür, yetip keldik. Ögümizde bayağı qıyınçılıq bar edi, olarnıñ episini biz keçtik. Şinçik biz ana yurtuna az millet olaraq bir-birimize qol tutmaq kerekimiz. Bizim birligimiz, bizim küçümizdir. Yaşlarına men aytmaq isteyim, bizim yaşların ana tilini, dinimizden, ruh-adetlerimizden ayırmasın. Bütün bizim yapqan işlerimiz Alla Taalâ qabul etsin. Oraza tutqanlar, yapqan ibadetler musulmandan Alla Taalâ qabul etsin. Biz ana yurtda yaşay ekenmiz, Qırım, ana yurtu biz içün temellidir. Er vaqıt bizim yollarımız açıq olsun. Bütün musulmanlarnıñ qorantasına tınçlıq, amanlıq, bala-çağasına uzun ömür. Çoq-çoq yıllar Qırımda ana yurtunda yaşamaq qısmet etsin. Qurban bayramınen hayırlayım.